Nah, baitu ni, Les. Kebetulan kami baduo jo Bang Ical, panitia korban. Jadi kami mancari urang surang lai untuak bakorban. Urang lain, ah? Iyo. Ah, baapo dek Uni lai ka soto korban? Ah, iyo, soto lawak cewek. Iyo, baitu je nah ni, kalau nan pitih tu, surang urang tigo satangah nah ni. Hah? Tigo satangah? Nyo baitu nah, dek tigo satangah tu. Nyo upah bantai lah di situ. Lah bayia dek pangorban tadi, urang bakorban, nyo nak bayia. Nah, upah pai mancari jawi, upah maintang, ko kan, rayo kan pas-pasan lai karajo, yo. Yo. Ah, tantu baintangan jawi dulu. Tapi kalau diboli ari H je, sok, tapi dak dapek. Istilah urang lah sinan saduah. Lah di sinan saduah, nah. Saduah situ. Marangkak itu. Jadi nan kami si Teroto Korban, dak ado biaya lain-lain, dak ado. Kami lah hadir maagiah namo. Kalau iyo, ko namo di. Namo ambo Nurhalisa binti Hasbullah. Lah. Iyo, sok pas mamantai tu, soknyo ka baimbau jo ni, nyo batanyo, bacatat. Nah, itu mangko lawak bacatat. Isuak ka tukang mantai jo, kan. Nyo memang kami catat, sok nah. Pemerintah mancatat, oh, binti siapo, kan itu. Iyo leh, apo ni? Nan jawi tu nyo lah ado nah, apo, patang, eh? Apo si Wandi ko nan tukang intang, eh? Tu kalau caliak jawi. Jawi kan di dalam kandang dak? Lah, masuak ka kandang. Tapi tu caliak ka kandangnyo kan, nomu yatim kan. Ah, iyo tu. Itu nan di. Kandang tu awak buek, eh. Nah, kalau di awak iyo bantuak itu lo mangko sona tu awak coliak lo. Jawi di, baapo jawi, antah lai jawi, antah idak ni. Takok kondiak ke. Apo nyalek? Lah, lah. Lai, tapi urang nak bakorban tu siap ajo tanah tadi. Lah nyari pitih ko ado ko. Lah, lakeh tigo satangah. Olah, olah. Nah, jawi tu, kini ko jawi tu ka diadok. Ko dak tabedo dah. Tabedo apo lo? Baa apo tu jawi tu? Tapi dak bisu talingo. Tantu anu caliak-caliak jawi dulu. Nah, iyo, dak dibagi nah, lah, kok, nah, kalau terkelotok, kok nyampe kami. Tantu, kalau baca dulu ni. Sampai dia nggak, Nah, makan. Angin sekitar no. Iya deh. Lah, makan dah. Oh, bang, tak boleh deh. Doso, ambil jadi korban tu, ha. Banyak makan. Lamo tu lah makan kayaknya. Kau untuk timbul kau mah. Ada aku. Nei. Oi, tadi. Apa itu? Eh, lah, ini kandang, eh. Ayo, baitu. Diagiah makan nak kopo jawi tu. Ini nak kopo, ini lah, ya. Eh, kok kamu buek kandang, cak ni, Mak, ya? Ya. Ah, mana ini, cakap? Kok? Ini rancak jawi ni. Ah, kok jawi nan ni, Les? Ya. Ini rancak, Mak. Kok lai kone. Jawi rancak, Mak, Pak, ni. Lewe mulo makan. Makan ni pengoni. Lai kena tu. Dak itu ada. Bawa, bawa. Iko induak jawi mah. Nyo nan inyak. Itu induak jawi. Iyo, jawi duo nan katibo ado juo lah ni. Ado limo lai. Eh, ado saoto lai nah, banyak urang kondak urang ni mah. Lai, tak ada katuju. Pokoknyo dah tu nombor limo lai, eh. Iyo. Tapi nan tu ni tu. Tu ni nah. Ah. Itu nah. Itu jawi untuak den. Den ndak manimo doh, mah. Berarti ko ndak mamenuhi syarat untuak korban den, mah. Talingo nan sabolah kupik-kupik, nan sabolah cabiak-cabiak, ah. Badan kui. Ndak mamenuhi syarat, ndak katuju dek den, mah. Kok mode ko awak ang jadi panitia korban, ndak katuju dek den, colah jo den. Di mano ang baguru baraja bacando iko? Ndak katuju dek den, mah. Pitih ajo dek kalian, mah. Ndak talingo itu ka dimakan, yo. Iyo, ndak. Dagiang. Kalau talingo kupik ndak bisa untuak korban. Idak, ndak mamenuhi syarat den, nah. Nyo harus sempurna, gopok, dak cacat, ciek olah jo deh. Ko talingo karitiang nan ciek tu nah. Baigo-igo antah barapo-rapo lo, ha. Nyo baitu nah. Ha, lah diusaho mancari jawi di pasa. Ko kan isuak pagi ka rayo, ah. Iyo. Ha, dak dapek deh, hanyo iko lai. Cuman awak tanyo-tanyo ka kawan, sumbiang sangenek lai, dak ado masalah deh. Nyo, ah, itu tu. Di kawan mano ang batanyo? Di kawan di pasa deh. Di kawan di pasa tanyo, den nak tajua jo galenyo nanti yo. Ko dak mamenuhi syarat, dak mah batanyo ka urang nan tontu dang, ka urang tuo ungku. Batanyo jo urang manggale, bak ko nan ka laku lah gale. Tu ngenek lai, ngenek. Tu kok ngenek bana, kok pitih ajo dang nampak ado nama. Den dak bisa, den dak maningok jawi nan bantuak iko den. Dak ningok den, dak ningok. Bako ni lah talayu. Dak talingo dang, ha. Apo talingo, apo kuie nak, eh. Pitih lah baliakan, dang baliak. Itu bako lo nyo lah taboli. Tu kok lo taboli, den dak mau tahu den, ko dak nyo tarimo mode ko mah. Dak lah usah korban awak dek e mah. Nan bakorban di sempurna, jawe, gopok, rancak, dak cacek, ciek olah jo deh. Sajak dari ujuang kuku tu sampai ka ujuang tanduak iko sehat nah. Iko talingo caliak dang tu ah. Apo cabiak-cabiak karitiang lo leh. Kau mau kok di bawah ka salon uangnyo. Lai laku kau bagitau je. Lai jo bagitau. Yo, kau tu kalau mendosak. Dek kalian pitih ajo, dek kalian, kalian cari. Cubo kena pitih dia, kau tu lah mendosak. Apo tadi? Ado, ado. Kecek kalian dak ado ko, apo lah deh. Biaya deh ko. Godang kalian tunjuakan ka den, den bahaya jo. Ah, tapi ko nan bahagian ka den nyo. Lah, nan joleh den dak manarimo iko untuak korban dek den, den. Pitih den harus mambaliakan. Dak tontu den dek kalian. Pokoknyo den dak manarimo deh. Pitih den mambaliakan, ko dak tarimo bagian dek kalian. Den ka mangadu den, dak usah kalian dek den deh. Lah, be deh, den pitih den nan tontu dek den. Den ka poi lai. Itu nan den sabilang kalau itu lai laku yo, wi manungko untuak korban. Lai tak lai, lai, lai juo tu mantu. Ni agak sangsi juo ati tu. Yo, ni mah sangsi ati, anan ngenek-ngenek lai sangsi, tapi kan buliah juga. Yo, itu tu potang. Itu bak apo itu lah nyo mintak pitih. Calon apak lai. Tu calon apak. Tu calon apak jawi lai. Iyo tu, ka mano jawi urang nombor 6? Apo nan sorang nan mulak tu? Sorang nan madok punyo lo, mangko rek bak apo caro tu? Awak ka bauntung godang. 10 juta bali mah. Uang korban 3 juta mati salah. Tu dek nyo. Dah. Ado apo langkah atau leh tu? Comel dah nah. Yo, apo caro nak ni? Iko yo. Tak lo keriting tu. Yo, lo, gitu. Awak kan dek agak murah, eh. Keriting tu. Agak murah mah. Ah, jadi, dia murah. Ha, lega bawa soki buat dia risiko. Ha, itu tu kita kan. Lah dek marok untuang, ah, godang, ah. Tagonti piti deh.